Le iha. Teni bu haro nyula ni. Aji laga din sabse bhal aro ama khan, apni khan ke yad kura laga din ekta ase. Aro yate aji bi ami khan KBBB pa dia nishina yare pone baulak a wangnang hado topic monang. Heyang boi teni temana nyulan numanda yong pone wangnang. Heyang pone baulak hado wa yong wangbu heyang wangnang sadu inang. Heyang boi nyulan si iwande mabu yui yui different, yui yui yapan me, heyang yui yui khada ne miang, yui yui mungjang yui yui khada ngonang. Teu hema teu yong pone wau sa isi heyang boi heng bu ki e, heyang seng ya lak, leng yi lak, hado nyet e teu ngau hunang. Poila ami khan Ruth chapter 3 verse 11 moi itu Konyak te ekbar puri ase. Ruth chapter 3 verse 11. Heyang e sa a ha nang thanyam nang e ibu kongkem tewa nang da lenglak. Hangching ne e khadalan jingyu me ngobu e se ya nang a wang ngoi bu siko cha se sing digi. Wang ngoi bu siko cha se sing digi. Khadalan e. Manu khan pra, apni tu ekta bhal, perfect ekta maiki ase koina jani se, etu koise. Enika manu pra janai dibole, manu pra jani bole, apni ama khan, apni khan laga kam, apni khan laga activities te etu dekhabo lage. Aro etu pra hi tu bacha khan, ami khan pra ama khan hodai yad kuri. Ketia ama laga osor te bacha khan thakibo, ekta tai khan comfort, ekdam tai khan mon dangor ekta thaki. Kiman bi kineka bi thakibi, hoile bi ketia bacha ekta te ami khan sabo, bacha ama laga hat te ketia thakibo, tai kandi thaka bi rukhi jai. Kile to etu bacha to ama laga hat te ahile to tai karne sob etu to hoise. Aro ekta complete ekta ase. Aro mon dangor ekta ase. Etu ama, etu nishina, etu ama ekta hobo lage. Etu bhal ekta ama, etu hobo lage. Hoile bi manu khan kunuba pra koi, niju laga ama ke hisab nukura nishina, aro ama ki kuri ko time te, ama tu ami khan laga housewife ase, ghor te thaki, eku nukuri, example. Etu eneka bi koa khan bi thakibo. Hoile bi etu ama laga hisab te sa time te, ama laga life te ami khan sai kena ja time te, ama pra nukura eku nai. Etu Mother's Day, etu tu ami khan pra bi huni kena aise. Etu tu American manu, American jaga te ekta maiki pra tai laga ama ke morom kura pra, etu 1907 te etu celebrate kuri kena shuru kura laga. Etu whole dunia pra, whole world pra etia etu Mother's Day tu ami khan etu loi kena aise. Etia koa nishina etu ama te sa time te ama eku nukuri, etu nohoi. Ama ekta perfect, age te koa nishina wang nguibu, etu ama ekta, etu tu tai nukura eku nai. Ghor te, family te, etu ama tu apni khan, ami khan ke, bacha khan, ami khan ke dangor kuri dia laga ama ase. Tai tu ekta nurse ase. Ekdam ami khan letera sapha kuri kena dangor kuri dise. Ekta nurse ase. Ekta doctor ase tai. Ami khan bemar hua etu ke ki dawai dibo etu jani. Aro tai ekta teacher bi ase. Ami khan ke tai pra sob sikaise. ABCD tai pra shuru kurise. Aro ki ase, manu ke ki kotha kobo, etu sika laga ekta ama hobo lage. Etu ama ekta, etu tu tai nurse bi ase, doctor bi ase tai, teacher bi ase tai. Etu ama pra nukura eku nai. Tai pra sob ami khan ke etu sikai kena dangor kuri di. Aro etu kile ama ke morom kuri, aro ama pra bacha ke kile morom kuri koile tu, tai laga pet te ami khan 9 months thaka time te kiman tai mon dukh kuri kena, etu bacha tu kineka pabo na koi kena tai pray kuri kena rakha laga etu bacha khan. Etia kiman bi pain hoi kena, kiman bi pekhai kena, etu bacha ami khan jonom kurise. Apni jonom kura time te apni laga chehra sai kena, apni laga face dikhi kena, etu pekha bi harai jai kena, khushi pai kena, chuku pani olai kena, ama iman morom kuri kena dangor kuri dia ami khan ase. Aro ami khan ketia dangor hoi jabo, niju laga ama ke hisab nukura ekta hoise. Especially chukra khan, ami khan ama ke ekdam hisab nukuri kena kotha koa, Eneka kura khan bishi bi thakibo aro ase. Hoile bi ami khan ke kiman bhal kuri kena, morom kuri kena, dangor kuri dise. Etu ami khan ekbar bhabana kuri kena, yad kuri kena saile toh, etu ami khan jane. Aro niju kitia parents ekta hoi jabo, etu time te kineka niju dangor kurise, etu janibo pare. Etu ase, ama aro. Etu ba etu Mother's Day. Aro etu ama ke, tai ke respect kuribole, etu toh ami khan laga ekta kam ase. Kitia Bible te sabo, ama Bible te thaka God fearing woman bishi ase. Isor ke bhoi kha laga ama khan bishi ase Bible te. Etu Bible te sa time te Exodus chapter 6 verse 20 para loi kena sa time te etu Moses laga ama ami khan dikhi pai. Etu Moses laga ama te sa time te kiman tai laga bacha ke tai morom kurise, kiman tai laga bacha jinda rakhibole kiman tai try kurise, kiman tai laga dimag apply kurise. Etu Moses laga ama, tai khan Egypt te thaka time te Israel khan, tate thaka Pharaoh raja para etu Israel laga chukra bacha khan jonom kuri kuri na bishi dangor dangor population bishi hoi jai thaka para bacha khan, chukra bacha khan sob mora bole etu order dise. Etu time te Moses tu eneka paise. Etu Moses paise, tai laga ama para lokai kena, tai bacha pa nedekhai kena 6 month rakhibo parise. Rakhi kena etia toh bacha toh kotha koi kena, eni hara kuri kena, kandi kena shuru hoise. Etu para, etu bacha kineka aro jinda dangor kuri dibo, etu tai etu apply kuri kena, etu rani laga gao thola jaga te etu Moses tu tate loi jabole, tate thada bole ekta box banai kena tate dise. Tate loi jabole dise. Ami khan kunuba ama hoile tu eneka etu bacha tu eneka tate box te thali kena loi ja time te pani te sink hoi kena, pani ke tukai kena muri jale ki hobo? Nohole aro dhuri kena aro mari dile ki hobo? Bishi ami khan ke unbelief etu bhabana ahibo thaka. Hoile bi etu Moses laga ama kiman tai laga bacha karne tai wise thinking, ekdam dimag bhal aro Isor ke jana manu hobo para. Etu tai laga bacha dangor kuribole etu raja laga family te, rani laga hat te etu kiman bhal apply kuri kena dise. Aro bi etu ke sabole tai hi aro ahi kena tai para etu tai laga bacha Moses tu dangor kurise. Etu eneka niju laga bacha dangor kuribole, etu palibole ama khan bishi bhabana ekta ase. Etu ama ekta hobo lage. Etu ama kitia etu tai bhal ama, God fearing ama te sa time te eneka tai khan sacrifice kura, dimag bhal apply kura, etu ama bishi ase. Hoile bi ajikali laga dunia te sa time te ama khan kunuba ase, niju laga bacha eni jonom kuri na manu ke di, etu laga dunia bi hoi jai. Hoile bi etu nisina nohoi. Hoile bi etia Moses laga ama nisina niju pet te 9 months rakhi kena jonom kura laga etu bacha kineka dangor kuribo, etu kineka bhal line te etu dangor kuri dibo, etu bhal ami khan apply kuribo lage. Etu nisina bacha khan ke morom tu ami khan dekhabo lage, bhal rasta tu dekhabo lage, etu ekta ama hobo lage. Aro kitia etu Genesis chapter 25 verse 19 te etu para loi kena sa time te Rebecca laga story etu dikhi. Ami para koi kena aise, etu Rebecca, Isaac laga maiki Rebecca etu ase. Isaac laga maiki Rebecca thakise, tai laga bacha tu twins paise. Ekbar te chukra duita paise. Ekta first ola wala Esau ase, second te ola Jacob ase. Chukra duita paise tai. Twins pa duita pa ke etu Rebecca tu second te ola wala Jacob te tai bishi morom kurise. Aru tai laga papa tu dangor wala ase, etu tu Chiongba ase na, ami khan Konyak kotha te Chiongba. Dangor wala, family te dangor wala, moi laga son, etu eneka alag yad kura, alag bhabana kura. Etu papa para dangor wala Esau te morom kurise, ama para chutu wala Jacob te morom kurise. Etu para family alag kuri dia, etu la story bi ami khan dikhi pai. Etu ama nohobo lage. Ama, ami khan ama para tu family tu ani kena, eki mili kena thaka ekta ama hobo lage. Bible te bhal ekla nai, ami khan para learn kuribole bishi ase. Tate sa time te, tate laga Rebecca aro Isaac tai duita tu Baba para dangor wala ke morom kurise, ama para chutu wala ke morom kurise. Baba para tai blessing tu dangor wala ke dibole try kurise, ama para loi kena etu chutu wala ke blessing tu olta dise. Etu time te etu bacha duita tu ekta ekta ke etia tu chuku chula churu aro mila mili nai. Etu tai laga dangor kokai para chutu kokai ke tu maribo etu hoise. Chutu kokai, chutu bhai tu aro polai jaise. Eneka etu family etu te sa time te kile tu etu ama baba etu family te bacha khan ke alag alag sa para etu dikhi pai. Etu ami khan laga etia laga dunia te ami khan kiman apni para loi kena ase bacha ke eki ami khan treat kuribo lage. Etu ketia separate ami khan sabo, tate bishi alag hoi jai, family biya hoi jabo. Etu para etu Rebecca nishina nohoi, etu laga Jacob nishina nohoi. Hoile bi tai jin ke bi eki logo bhag kuri kena dibo le thaka hoile bi tai jin para alag alag morom kura para etu laga family te kokai bhai duita alag kuribo dise. Etu ami khan etu laga story bi dikhi. Etu para eneka ama ekta nohobo lage. Aji yate boha khan ami khan kiman ama ase, niju laga bacha ke eki morom kuri kena ami khan bhal rasta dekhabole try kuribo. New Testament te sa time te, 2 Timothy chapter 1 para loi kena sa time te, etu Timothy laga grandma, tai laga grandma, tai laga upi, tai laga nani tu Lois, tai laga nam Lois ase, tai laga ama laga nam Eunice ase. Etu duita bi God fearing ekta woman thakise. Isor ke bhoi kha laga ekta ama duita thakise. Etu Lois tu tai laga upi ase, Eunice tu tai laga ama ase. Etu para bacha ke tai jin bishi bhal rasta dekhaise, aro Isor laga kotha para tai jin bacha tu dangor kuribo dise. Etu para etu Timothy tu ekta pastor kuribo parise, aro tai Isor laga kam kurise. Etu tu dusra karne nohoi, tai laga grandma aro tai laga mother tai duita para tai ke bhal rasta dekhai kena hodai sikai na rasta bhal ke dekha para tai bhal kam kuribole dangor hoise. Etu tu ama bhal hobo para, tai laga upi bhal hobo para. Etu ama ekta hobo lage. Bacha khan ke ekta right decision lobole dibo lage. Aro bhal rasta dekhabole ami khan try kuribo lage. Etu ama ekta hobo lage. Ketia Matthew chapter 15 verse 24 para loi kena sabo, tate bi ekta ami khan ama dikhibo pare. Etu Matthew 15 verse 24 to 28 majot te ami khan sa time te tate ekta passage, tate ekta story dikhi pai. Tate laga story te koa tu ekta etu ama tu tai laga bacha bema hoise. Etu bema hobo para tai etu bema bhal kuribole Isor osor te aha laga ekta story ase. Isor ke mati mati kena bacha ke bhal kuri dibi hoi kena aha time te Isor para bi, apni tu Israel manu nohoi, apni tu alag manu ase. Ami khan para apni khan ke tu bhal nokuribo. Eneka tai alag kurise Isor tak para bi. Aro tai la disciple khan para tai ke alag kuribo dise. Hoile bi etu ama laga faith, tai laga biswas dangor hoi kena, tai laga bacha bhal noha tak koi kena, pichi kuri kena ahi kena, etu pichi kura dikhi pai. Isor para koise, etu bacha ke dibole rakha bhat tu kuta khan ke dibole mon nai. Iman tak koise toh etu maiki ke. Hoile bi etu maiki para ki koise? Table te buhi kena kha, bacha khan para kha gira, ekta duita piece gira, etu khabole kuta tu buhi kena ase. Etu tak bi khabole eneka, etu laga level te ahi kena, etu maiki para kotha koa para. Isor para apni laga biswas tu kiman dangor ase. Eneka koi kena etu bacha ke bhal kuri dise. Etu laga biswas, etu ama ke sa time te, kineka hoile bi moi laga bacha tu bhal kuri dibo koi kena tai try kura laga. Tai tu sorom khai kena, aya moi ke tu alag bhabna kurise, koi kena khorai jale tai laga bacha bhal nohobo thaka. Hoile bi etu ama te sa time te kiman tai laga bacha jinda kuribole, bhal rakhibole tai try kurise. Eneka pichi kurise. Biya kotha bi khaise. Kineka hoile bi tai etu niju laga bacha tu bhal kuribo koi kena, Isor pichi kuri kena bhal kuribo parise. Etu tai laga biswas para. Aji ami khan, ama khan, niju laga bacha karne ami khan try kuribo lage, bhal rasta dekhabole ami khan kiman pari enika ami khan etu kam kuribo lage. Ekta story te bacha khan tinta, chokra bacha khan tinta, tai khan thaka jungle te ja time te tai khan para diamond ekta paise koi. Etu diamond tai khan para pa, diamond loi kena khushi pai kena ghorai aha time te etu toh tai khan rasta te giri ja toh ekdam rangkhang te giri jaise koi. Etu time te etu rangkhang ase, bishi tate deep ase, tate kun jabo? Jabole kun bi mon nai aro bhoi khai. Etu para ekta rusi lamba hoina tai khan etu tani loi kena etu chokra duita, kokai duita para toh etu rusi ke dhuribo, chutu wala ke apni jabi, apni toh olop chutu ase, apni jabi, moi duita para rusi ke dhuribo, apni jai kena etu toh dhuri kena anibi, diamond toh koi kena. Etu time te etu chutu bacha para, tai laga bhai last wala para koa toh, etu rusi te moi laga ama para nadhura tak moi najabo, etu tai koise koi. Etu biswas. Tai laga asol laga kokai hoile bi tai etu tai laga kokai ke tai biswas thaka nai. Aro tai hope tu thaka nai. Hoile bi tai koa toh, etu rusi te ama para nadhura tak moi najabo, ama para dhurile moi jabo. Etu laga ekta biswas. Tai laga ama ke kiman morom, aro kiman etu tai faith to, biswas to rakhise. Etu ama ekta hobo lage. Etu chokra duita niju laga bhai ase, niju laga kokai ase. Hoile bi etu tai laga bhai para tai duita ke mor etu biswas thaka nai. Ama para nadhura tak moi tate najabo koa laga. Etu ke sa time te kiman etu ama toh dangor ase. Kiman ama laga morom toh dangor ase. Kiman ama laga etu tai para care kuri kena rakha, etu bacha khan para etu jani. Etu laga bhal ekta ama ami khan hobo lage. Etu eneka thakile hi etu ama ke ami khan respect dibo pare. Bible te bi etu para koi ase, bhal manu, etu Proverbs chapter 11 verse 16 te etu koi kena ase, "A kind-hearted woman gain respect," etu koi ase. Bhal manu, etu dimag aro etu mon bhal thaka laga ama khan toh respect pai koi ase. Manu laga, manu para respect pai. Bhal kam kura para, tai laga mon sapha thaka para, etu koi. Hoile bi mon bia thaka khan ke toh manu para respect napai. Etu Proverbs te bi etu koi. Etu para manu para apni toh bhal manu ase koi na bahar te thaka khan para dikhi kena ase. Manu para jani apni ki kam kuri. Etu para aro apni laga bacha khan para etu jani. Etu para ami khan bhal ekta ama hobo lage. Aro apni laga kam, apni laga mon bhal howa para apni ke respect tu dibole ase. Ketia ekta story te etu Ruth laga ekta etu book te sa time te etu Elimelech etu aro tai laga maiki Naomi koi kena ase. Etu duita laga Ruth aro Orpah koi kena etu duita laga maiki. Etu tai duita laga chokra bacha duita thakise, Mahlon aro Chilion koi kena. Etu duita laga chokra duita laga maiki ase, Orpah aro Ruth. Hoile bi etu story te bishi bhag etu Ruth laga hi kotha bishi koi ami khan aro huni thaki. Hoile bi etu tai duita laga ama aro baba etu Elimelech aro etu laga maiki Naomi. Etu Naomi laga story etu ke ekbar sabole mon ase. Etu Naomi, etu Elimelech aro Naomi tai duita laga bacha Mahlon aro Chilion chokra duita thakise. Tai khan Jerusalem te thaka time te bhat khan te ki nakhai kena famine hoi kena thaka para tai khan etu Moab laga ekta dusra country te tai khan berai kena ja laga ase. Tate tai duita laga bacha chokra duita para bi etu maiki loise. Etu duita bi murise, tai laga mota bi murise, Elimelech bi murise. Khali Naomi aro tai chokra duita para loa maiki duita sarise. Hoile bi etu Naomi te sa time te tai laga life te kiman dukh to face kurise, kiman dukh ahise tai laga life te. Tai laga chokra, tai laga mota tai duita logote chokra bacha duita thaka time te, tai khan Bethlehem te tai khan thaka time te, tate to bhat khan ki nakhai kena etu famine hoa time te tai khan aro dusra country te berai kena jaise. Etu time te aro tai laga mota muri jaise. Aro bi tai laga chokra bacha duita bi aro muri jaise. Tai ke ekun hope tu nai, hopeless hoi jaise etia to. Kineka nukura laga, eneka situation face kurise. Hoile bi tai laga mon dangor kuri kena etu Naomi re sa time te etu dikhi pai. Ki jane kunuba ama khan eneka bi face kuribo pare. Aro kuri kena thaka khan bi ase pare. Hoile bi etu Ishwar ke hi mon dangor kuri kena tai ke biswas rakhibo lage. Etu Naomi nishina. Naomi kiman tai etu bhal kam kuri kena aru tai laga biswas rakhise. Etu pra tai aru tate laga, tai aru tai laga country te khorabo parise. Isor tai logote thakise. Etu pra aji ami khan yate kiman ama khan ase, ami khan etu ama khan bhal bhabana ami khan thakibo lage. Niju laga bacha ke age te koa nishina bacha te alag nasabo lage. Bacha te eki ami khan sabo lage. Bacha khan ke etu bhal rasta toh dekhabo lage. Etu ekta ama hobole ami khan try kuribo. Aro etu niju laga bacha khan ke bhal rasta dekhabo lage. Tai khan ke shikabole etu ekta ama toh family te ama khan bhal hoile toh family toh bhal hoi jai. Aro family te bishi bhag ama hi toh bishi thaka pra etu ama khan bhal nohoile bacha khan biya hoi jai. Etu pra ami khan etu janibo lage. Apni toh ekta family banabole responsible toh ama laga hath te ase. Etu pra bhal ama hoi kena ekta blessed ama hobo de koi kena khata pra Isor laga kotha janai di ase. Sob manu ke Isor laga kotha pra blessing dibi. Thank you.